Nyob zoo ib tsoom kwv tij na, hnub no peb de tau kob feb lawm, yuav thauj kob feb mus muag lawm. Saib no, tsis muaj tsheb loj tuaj ces peb muab tsheb maiv thauj xwb na. Saib tau ntau kawg xwb na. Cov no mas tseem cov tsawg xwb na. Tus pem no tsheb thauj ib ob hnab yog tseem thauj ib hnab rau yog caj qaum thiab na. Tus no mas thiaj yog tus thauj heev thiab no. Nej muaj qhov twg muaj ces kav tsij hu rau yawg na. Ib pliag mam muab yawg tus xov tooj lo kiag rau ntawm yawg lub hauv pliaj nej mam pom. Saib na, thauj ntau kawg li na, sawv daws mus pib mus lawm thiab ntag na. Kob feb ntau kawg li, ntawm no nws qhov deb qhov me thiab na, cov ntau nyob nram no na. Pib mus lawm ntag. Pib mus na, mus ob peb tug ua ntej pem thiab na. Ntau tiag tiag li na, hnub no tsheb loj tsis tuaj lawm ces kuv ib siab muab tsheb maiv thauj xwb na. Nim no kuj keej kawg tiam sis yog lub tsheb siab zog ob txhais ko taw luv zog lawm, ces mus muaj ntsis vias pem vias nrad thiaj tsis ua cas, maj mam mus yeej tau kawg na. Zaum no npaj tau ces lawv ib co mus ntej tshuav peb ob peb tug no. No peb mus lawm na. Tsheb los lawm na, tus no, no mas tsis thooj li puas tas los. Haib tas tas li lauj. Tus tso pa tsis tso pa kiag lauj. Tus pem no tseem qhib teeb tib si lauj. Haib kawg lauj tus no. Lej rau plaws xwb. Los ib tug xuas pem no thiab na. Tus no yog tus keej na, tus keej ces lawv qab, leej twg ua cas ces kho na. Peb hnab kiag na. Tau kiag na. Ua cas? Saib na, coob kawg na. Peb coob kawg na, tus no. Ib tug ib nram ib tsheb li no na. Coob kawg kiag li na, npaum no. Saib, coob tiag tiag li. Cov no mas tus twg los yeej cov paaj mas tsis yog paaj yuav na, paaj mus thib los na, tus twg yeej keej tas na. Peb los npaj kas fes los na. Los zem kawg kiag na. Tiam no los txog ntawm no ces tsheb loj thauj na. Saib na, kwv kas fes txog ntawm no kwv mus rau saum tsheb loj na. Tau ib tsheb loj loj no, tsheb puv nkaus kiag. Saib, tau ib tsheb ntau lawm. Txog kev loj ces muab tsheb loj thauj lawm. Hnub no yog pab no de, pab no de kas fes ceev tas tas li lawm. Kuv kiag no na. Tau kiag puv kiag saum no na, tau ib tsheb puv kiag na. Saib, twb pib yuav los nag thiab lawm. Sawv daws kwv yuav luag tas na, tshuav ib qho me me xwb na, tshuav ob hnab xwb na. Kuv kiag no muab pas txheem txheem xwb na. Tas los? Tshuav ib hnab no, hnab no ces puv kiag na. Cov no ces tsheb puv kiag na, tsheb tau nra kiag na, puag saum. Saib tim no tseem yog koj feb xwb na, cov ntawm no tsis tau de kiag na, koj feb ntau li ntau no siv liab ploog na. Puag tim no los yeej yog koj feb tas no, tsis tau de lawm.